Gelisin kunang carita caritayang titiang mangkin ring sajeroning pamargin Idane. Gelis. Duaning kadi rasa sarat, Ida mangda prasida uning ring sajeroning genah minakadi semeton-semeton Idane. Linggih Sang Catur Pandawa. Yen buat semeton Idane punika sane kabaos Catur Pandawa, nika sane gumanti ayat rereh tekaning Ida. Miwah Sang Drupadi iku. Tios ring punika minakadi kayun Idane apang prasida kapanggih. Mungguing Ida Dyah Drupadi. Nanging rungkah antuk Ida. Riantukan kadi rasa sampun suwe ring sajeroning pamargi, nika kemawinan kadi rasa sengka ring atin Idane. Langkung sri margine lintangin ida. Yen teka uningayang buat pamargin Idane peh tedewa ratu agung. Kaliuntang sripit riantukan kadi rasa akeh. Wenten duin kem, wenten duin belatung. Nika kemawinan kadi rasa sugih. Memeh Dewa Ratu Agung. Rikalaning wenten Ida ring tengahing margi, kalintang sugih karasayang. Sami pada manyajahi. Ngawinang kadi asapunika riantukan napi luir sané kapalih sami sané nglintang ngrasayang kajejehan antuk Ida. Bangkung linggah maké rokan. Punika naler kocap ring sajeroning pamargin Idané kacingak wénten pangkung sané linggah tur maning kila-kila nika kemawinan kadi rasa jejeh manah Ida. Tan wini dalem ipun. Punika naler kacingak indikan pangkung punika wénten Déwa Ratu Agung. Kalintang dalem kacingak olih Ida. Bat ngariung peteng pisan. Ke samping kamera pulang. Sané mawinan Ida prasida karasayang takut riantukan pangkungé punika kalintang bet tur maning peteng tetet kacingak olih Ida. Wadah pidan naraka. Diastu kébat kacingak olih Ida naler irika kacingak akéh ané rasa. Atma sané wénten irika ring sajeroning sané kabaos neraka. Sami nandang kasangsaran. Bener aja model. Déwa Ratu Agung. Rikalaning kacingak atmané wénten irika, maka sami kacingak sangsara. Rasa tan nyidang mamargi. Réh kadi asapunika kacingak mungguing atma sané wénten nika kemawinan tan prasida antuk Ida nglanturang pangabdinnyané. Apan batu akéh pisan. Sané mawinan Ida tan prasida nglanturang indik pamargi riantukan kadi rasa yén buat batu pecahan. 11 12 niku akéh kadi rasa pecahan batuné wénten itu. Batu lilin. Iya, Punika naler yén buat batu sané kacingak wénten irika béh kadi rasa jak lilin. Tur maning macetak-cetakan indikan batuné sing kacingak irika. Dak-dak liadak yan kalindah. Yén dipét pradé batuné punika ngantos nyetak utawi kapapas antuk batuné punika sinah makuara degdeg lidak remuk redam kadi rasa yén binayang ring gending Jawa hancur lebur kaya. Asih, asih. Wénten ngalintang irika. Yén kadi asapunika, yén uningayang titiang buat batu sané wénten irika, yén dipét pradé kalintangin, maka sinah iraga nemu sané kabaos sengkala.